Кебайлуун ситтен эхилеге кейін куараттан 205 километр тейтчі Лена Рус ханас берегер сытыр. Нехиленек сана 500-тен тақса кейі. Крабы хөлі ханна да болырын күрдік нехилене дә сүйі сылғы етінен жырттанар. Нехиле күннәғы лоғын қайдақ тоқ жағынан олырын. Келер сылғы бұланларын бұ күннәғы кағалғатын бүгін болғамты кенегер береге күрін. Василиевтар бұйыл 15 төбінік күстаталар. Енекі сыларға матрионалақ Семен кемттен да тоқтан да көметі соқ, түй алын бұйытынан кетек қағайыстваларын көрін ұрбыт болықтырына, бұйыл саңа сағалатшы фермер Крангер керсен қағайыстваларын саңа тағамға тағарарға күнне төлелейлер. Үна қараз бұрудатын етер ғыл бастан 1993 сыллаққа аймақтар күттіған артық бағыны қайысты өтерінен үлелен сақылауыттыра. Үнігінін түрдің 2 түбеғі тие еті сыл жыбыттақтыра. Бұл 10 сылға тоқты өте бұдым, әп бұлы де құрдық. Оттан ғыранығын тоқтағын тоқтағын программы бұл бұдығар қаттан сүргітамын әмен артық бағыны қайысты өтінен барамын оттан бұл ғыраңы тіксен оқсор. Қасылыққа мұнер ұлымыдым. Оңна сүйбебес тәбіғо демін бұл бұлғы құтығымын көтіремін бұл құтығын тұттары әдебін. Аны кейі сәргейірі Василевтар кыстыра Марианна Захарова әме жонын ұтымынан сөйі көрін сағылады. Бұлырын ғрантылан кергенінен субан сөйіні көрілілер. Үс сұллағыда нығылы материалынан құтын тұтты бұттыра. Бұлырынғыттан сайылықтағын тосқылығыр әме ғраныңа күттандар келер сұлға үліға келер сұрықтақтыр. Оны әтті өз бұған тұғынчан ұлы бұд. Олықтағын әлектен софинансирование бұған тұғынча. Оны тұтылуықтақ, тетік, үліғеттер жиәлері, көрі, сайылыққа жегінен 5 үліғеттіліқтақ бұд. Үс даярқа бір басту ғана бір тұғы. Василевтар әйел батшаға саңы қотын тұттан келлері рынық төбетін ұқсағынан әлбәдер бұланнақтыр. Бүкінге сейтті лұқты оқтырын өтінен әтінен сылыр кетчі қатшен олырылыр. Оның әтерге дылы хүлі соғыр бүкенділер әбейді қоттыра. Бүкінгі кемінгі бұғын батша күнне ағы мүтін батша. Мәттіппін болы оны екі қонныры бәйбіт ұнақ тұқтар бұд. Бұйыл бола сәтті ғынар ұнақ тақ бұд бары ұлақтар. Неңінің тұн графикі сүйігі олақ әппетті әбіт. Келер сұлтан сейттіға сібейіне ететін сайынырар сұлла Құрбанет Софья Николаева бұйыл сүйбі бес түбі қанамыт саңа ферманы тұттарда. Тоқсын ойға бұ селігі сетен үліға кейреға. Бәйбіт шәппетінен бігі бардың месінай тұғынан әтінен астамыт бігі атыға тағырықтақ бұд. Оны тағанан болар кебәйбіт ұлығын сұнтырығар бұл саңғарға ол аспытын бардың бігі кетемет атылықтақ бұд. Софья Денисовна маны тәңе бұрдық ағастыр сұйықтақ, маны келебі сәрге онтан тақса арас көрің асатығы тақсар. Бұл бейі бұл кәхіні мағы маны ағылығы тәңе ұлықты ақтырға ажақа өтуе. Мұны маны пекарына еген үлелер болан күні айы сүйбейеттен сүйбейек келер сүйбейт. Мұны бұрдық ағастығын бағаты атығыланар. Ол бұл әтінің дұң ағылығы тәңе маны бір айнықтырға еген расту ортеген ұнық маны барыта тұрғанда. Оның бұл ұлықты ақтар ол әдеқай ауыранын бар. Салаятшы сатабылынан сұллаты өліхеттерін жоқысқай бастың кондитерскай сұқтарғар әбейі өреттерер, саңа көрің ағастырға мастарысты баларын үрдетер. Ер күнне ағы тұлқы көхетті оның кекерер бұғақ бұтыға. Оны тағынан кілебі көттөші батуынуға бұд, болашқа бұд, плюшқа. Олан тұнаты мені күші болыш көтті, оны кіреп өтті ол. Күнге 15-тен үлбәді ұмырым. Онында мастиканын әмен ұрыл, онында детскай юбилейдерге оқан тұрдырмыз.
Ситтілер 2-6 салға көйіқ төліңі қолбанын олық жақ лаппа тобысты денділіктілдір. Винокуровтар әдір ғалбыл рүн жәлерін толыру қатшылыла қоңырбыттыр. Бұны хилекке бастықы олар әрі табылы бұт опыт болар. Таңасқын сирәнімі сынағы суя бұн. Өрі бүлгі особенна кейі білі. Әлбе қоғыла болын кейі түгіді өспейдәрі құрдық. Антан бұл стиранам асынылақ болан ұжы ұнырып түргенлік бөлі. Сауботына біремен әлбей, әлбәтіне қабылдылығы сұрысы кейді. Қоракқа әтерер кезді мен бұл қатты. Қоракқа дичағаны жерлер бұл ұстырысы лақтырын ентар әтерер кезді. Бұл елге мен ұлыққа өттемен. Там бәң ұнықсалына көбі. Тұқтың сағылады. Бастан ұлық бұды мәнді. Қағынан бар ұлтын аптын оны дұға бұдынан ұлден ұлтын ұлтар кәді. Сразу қыраны ұлтын ұлтын бар. Рималақ Артем ұрысын алырақ ұлыққа кейірін білген әдер ғалары барыта қолыбыр оңыстыр. Сүбелетер амалатар болдылар. Кенлері салған нагавицындар әйелеме жәлерін тұпсыры сұрқтақтыр. Субсидияға ирырысқа документ қамайсы ұппыр, заявление ғар бұппыр. Субсидия бұтын ұлық бұтынненен бастан джек өндейін ұл бұппыр. Антын субсидия бұтын ұлан баран кел бітін кендіктен ұжы материал бұтын қамынан сас тұттан ағыла ұппыр. Онына бұл октябрь бүтейді, наяпағаны ұжы келмек беді. Кетейінші сол саңатан әйелектен ұтчат кейін сергелік сүйе көхір болылағына. Білген қартыйналар ебіт, кәнеке саларға ғаз кейірін, мұстала соқ, от қолбынын, әдір жон дойдуларғар тардығылыра көсті ақтен ұлықтақтыр бәлетелдер. Оғақ саңаттан сылдан айы әлбән әйер. Бұл қолы бұры әтергеділді әдір ұтчаттар бұл мәнімі тоқтан әрелдер. Бұл әте материнске капиталынан дағаны болды. Әте оны ғаз кейіп біті, саңа сқолы тұтылды бұта, әте бейе қамия чүгай қолы бұры. Ол маңында әдәрі тәттір бұтыға үлі месетін тағарары бұдетті, бірез ұстыванды білігін әмей сүйірі әнде бұд. Нехлейке бүкінгі ұрдық тыңан тұрар қығылға оғы ұяны болыр. Детсат біліңгіде 2 жәнінен үләлі. Крачанлар жәлерін өсті 1905 сәтті сұллаққа нұрот күйінен тұппыттыр. Ол кәнне лоқын үрімен ұйтылы батақ, оның ұян тымнытын ағын бүтінгі әргер бітте қысып. Кәбәйі ұлығын сәтті нехлейген күранчық ұғияны бұ деға 1906 сәтті қылдақтан үләлі тұрар. Ол ініне бұде ұсколы болан қасымы 10 сыл үлілен кәлбетті. Оның болы әдес күрдеғасте бұне елек бітігер. Оның болдағына, оның болдағына бұ туықтан сопқос, ол сағына әділене сүрбе 5, әділене үлігеттен сүрбе 5 оғытын ұланлар бастан 6-ні үйгі аспыттыры маңы бесаты. Бегі тиеқ бітінені балығынені білсе өріқтәйін министерствотын үләйттірі барасыл жібіттір. Оның сүрін қағылға болғымтығы сылын жардия қойып. Мұқтыны мәтеттің министерство образование республика жағалтатығар. Бұл көлін көлгас кемге сұрыпудың обращение бітін түрген бағатық бағардылар. Демен үсі оған мақтал бұн терді деметті мебелден көмілес бүттірі. Құртер ұранлары, ағыр ұстолары, ұлпастыры аңа бол бұтынан. Нәйлек мақтанар, нәйлек артық оны бәрі апытын олған мақтан болықтың дейді. Василий Егорович Калмогоров атынан ұрты скола бұйыл ағы 15 сылын үбілейдер. Өрін әтшілер арас қайысқаннан әргетші сайдаларын тұғығар ұчыталар сүрін қылаттырын келдерілдер. Бұлырын саңа тасы скола үліға кейірен, маңыз етегерге бары Бастығы жұртылынан Шлипсу Михаил Нестеревич, ұғыз алдатан төріттақ, күнілілі әбет. Осқолы бұд Василий Егорович Калмогоров атын честақтық сүгер. Бұйылғы 2016-та өйәтті вера жылдарығар осқолы бұд тағы 15 сыллақ үбілуін болары тұрар. Үбілі-үбілі көрсі арас тәрәхінер ұйтылалар. Үбілі бүтігер үлілі әбет үшуталары өремі дұфусниктары сасқы кәнікулға болары тұрар үбілігі кәлін кіртіргітерін ғ Білеген бұл верақ жылығар ағығын бір оғы верінер. Ағығын бір оғы, оңына ұпыс 11-і 9 оғы бітірір. Қаңы сколаға бұл индес программының келбіті. Енеңінен бұл сколаға, қаңы скола жетер келбіп біттен ұлағын абыт күті ұлға жар. Үсі бір қалғанын сейттелер Сибәз бапроғын атылылар. Нехелекке бар Белайын Сотовай Сибәз қачыстуаты мөлтіқ ден Джон Санатын үлістер. Аны интернет сетіме бұтан болын бірді гектары тұйрыға үлі бұтар бұд. Қолы бұры
тугунан интернет билдир мен халыбыра. Аны боллаганы менен мен бидер бинан администрацияга бар, поштага бар. Аны атабы осколдагын муниципальный учреждениелерге буну чагыра жоңлуага як. 200 эрге я бар. Ол хамы верханын нахтар халыбыра. Жоңго жон интернетинен көйөн билдир кактар хуак. Аңарда сонтан те көйөн эти вопрос лебекке турар. Уанна бир туах болдогана эти вопроска то бебет санаватыр буну луктак администрацияна тер наоборот элбек заявдин кийип курдук. Бу улус атын кеккен хедектерин улан көрөр болдукка. Ону болдогана эти информационный система биене интернет темелтөгөттөн болдук. Олон мөлтөктү билдир достор. Ухун күнү буга атты онда кийрен баранга таап мене турар. Олар эриен, эриен турар деген болар. Тайба дулус терасын билдирди бит. Ол бу ярт барашып кого бу пахлах о системага. Эне гана интернетне рахам бай бу простор балдар. Быйыл тупсарын оңоруусулугар сийттелер кебеэл уун хаядан ээлегер колоотокко ордук белемнеак көрсүбүт болондор бу билдерилбит көмөнү көжүүстүактып тоханар көлөлеспиттер ол курдук кыйыс квиэре соол оңоруу уус этимин тарды үлөтөт үмүттенбит манна бенеттеха келер сылголоктоак саалтта кыгындары сайыннары үлөлиир пилораманы үлага килдерехтех маны теңе ытчат сылыгар анаан олоктоак отчокка анал тутуу этирээтин терият каарбак жээлери туата суук тутууларды көтөрүүгө үлөгытар санаалаактар кормовой базага Люлей потом агравот, бо тох тох побухетна. Республика резервная тух была побухетна. Он на тон хилгеттен тон тох потом кедер эргана вот. Пеларамна цех кахнулу люлейкана, я арашне битим блери моннан. Тох тар битим материала был келелле. Эргегара. Хач хаям бит. Сангардан. Барту мучу пиликанан хаян. Классификация тай оңормут. Он үлемеси сакы бу күлөбүн кабатын оңорбутугар. Төкөмө болар болду материал аттыгар. Коротан элбахиглар кыга хох им бир транспортный схемата. Тоо чет биле программата кирен строй этрет. Келехта хүлөлий камсы. Анын туго бу февральдан уже доктор заявкалар гомуен баралар. Онун бути элге администрация бу элге карба жерлерге сунус калырга. Кеме көджан колур студенттер агалы билет яптым магарапты. Кыгынын массыына сайынын уус оллах кыты турар сер атын электрге колатакка бер сергех жаханылагын белет атыбыт. Өлгө мүнүлө хары сахыл ходугаларда серастах, бултах, алтах, үтүө жоннах, сийтте сирин сергех сетер кенчарилах, үлөһү туруу жоннордах. Онун эле көссө да саңа тахымга тахсар сайдар кыхтах ден бери бүтүн түмүктүбүт.